Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kemanusiaan, Shalom Bagana. Sahabat Bagana dimanapun Anda berada, kita kembali jumpa di Studio Bagana di Menara 165 bersama saya Yadi Muhammad. Peringatan dini BMKG cuaca 13-14 Oktober 2025. Waspadai hujan lebat dan angin kencang di wilayah ini. Berita ini dikutip dari Kompas TV. Suara Bagana, Jakarta. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG mengeluarkan peringatan dini cuaca untuk wilayah Indonesia dalam 2 hari ke depan pada 13 dan 14 Oktober 2025. Berdasarkan hasil analisis cuaca harian, sejumlah wilayah berpotensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat. Bahkan, di beberapa daerah masuk dalam kategori siaga karena potensi hujan lebat hingga sangat lebat. Peringatan dini ini bertujuan meningkatkan kewaspadaan masyarakat terhadap potensi bencana hidrometeorologi seperti banjir, longsor, dan genangan air yang dapat dipicu oleh curah hujan tinggi. Selain itu, peringatan dini angin kencang juga dikeluarkan untuk beberapa wilayah guna mengantisipasi dampak angin yang dapat mengganggu aktivitas masyarakat. Berikut ini daftar wilayah yang masuk dalam kategori waspada siaga maupun peringatan angin kencang pada tanggal 13 dan 14 Oktober 2025 sebagaimana dirilis BMKG. Peringatan dini hujan 13 Oktober 2025. Level waspada hujan sedang hingga lebat. Meliputi Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kepulauan Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Bengkulu, Banten, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Kalimantan Selatan, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Maluku Utara, Papua Barat Daya, Papua Barat, Papua Pegunungan, dan Papua. Peringatan dini angin kencang meliputi Jawa Timur. Peringatan dini hujan tanggal 14 Oktober 2025. Level waspada hujan sedang sampai lebat. Meliputi Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Jambi, Sumatera Selatan, Banten, Jawa Barat, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Maluku Utara, Papua Barat, Papua Tengah, Papua Pegunungan, Papua, dan Papua Selatan. Level siaga hujan lebat hingga sangat lebat meliputi Bengkulu. Peringatan dini angin kencang meliputi Jawa Timur. Demikian yang bisa saya infokan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kemanusiaan, Salam Bagana.